Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero lachisanu limene mpingo ukutipempha kunena kuti tipange chaka cha the Passion of St. John the Baptist. Timamva kunena kuti chaka cha lero ndi chaka chimene ife chikuyenera kuti chitizindikiritse za moyo wathu wa Chikhristu, za udindo wathu ngati Akhristu. Poyambirira penipeni pamene Yohane Mbatizi akuzunzidwa, kuphedwa mpaka na kudulidwa moto, tikuyenera kuti tidzifunse kunena kuti kodi ndi nsembe ziti zimene moyo wanga lero ukutsira chifukwa cha Chikhristu. Sinde kuti tiyambe kusakasaka kunena kuti nanenso ndidule ni mutu kuti ndionekere Chikhristu changa, koma Chikhristu akutiphunzitsa lero Yohane Mbatizi woyera kuti Chikhristu chikuyenera kuti chikhale ndi nsembe yake imene ife tikuyenera kuti titsire. Kenaka chaka chimenechi chikutiphunzitsanso kunena kuti ife tikamakhala pa moyo wathu wa Chikhristu tizizindikira kunena kuti mdima ndi chilungamo siziyendera limodzi, koma tili ndi udindo oti tionetsetse kunena kuti chilungamo chikupita patsogolo. Ena mwa maubwezi amene ife tikumanga mwina ni maubwezi amene akupitirira, amene akukoma, amene akubeba chifukwa chanena kuti amangidwa pabodza, situzana chilungamo. Lero chaka chimenechi chitigwedeze kuti tiyambepo kunena chilungamo, tiyambepo kuzana chilungamo, osati chilungamo chomaoneka ngati mwano ayi, koma chilungamo cholimbikitsa kufuna kwa Mulungu pa dziko lino lapansi, cholimbikitsa ufumu wa Mulungu pa dziko lino lapansi. Mawu athu oyamba akuchokera mu buku la mneneri Yeremiya. Yeremiya mutu 1 kuyambira ndime 17 kulekezera ndime ya 19. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Dave Peter Bisani kuchokera ku St. Peter's Missionary Church, Our Lady of the Poor, Chiringa Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Mariko mutu 6 kuyambira ndime ya 17 kulekezera ndime ya 29. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku Our Lady of Fatima, Salima Parish, mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Yeremiya. Koma iwe Yeremiya ukonzeke, nyamuka ukawawuze zonse zimene ndikukulamula. Iwowo asakuopse, kuopa kuti ineyo ndingakuopse iwo akuona. Lero ine ndikukulimbisa ngati mzinda wa malinga, mzati wa chisulo, ndiponso ngati makoma a mkuwa, kuti usachite mantha ndi wina aliyense m'dziko lonse, kaya ndi mafumu a ku Yuda, nduna za kumeneko, ansembe kapena anthu wamba. Iwo azalimbana nawe, koma sadzakupambana, pakuti ine ndili nawe ndipo ndidzakupulumutsa, akutero chauta. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mariko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pamene Herode adamva zimenezi adati, Yohane yemwe ndinadula pa khosi uja ndiye adauka kwa akufayu? Pajatu Herode kale adatuma asilikali ake kuti akagwire Yohane, akammange ndi kumponya mndende. Adachita zimenezi chifukwa cha Herodias, mkazi wa Filipo, m'bale wake. Ndiye kuti Herode anali atakwatira mayiyo.
Ndipo Yohane adamuwuza kuti, nkulakwira malamulo kulanda mkazi wa m'bale wanu. Tsono Herodias ankadana naye Yohane, ndipo ankafunafuna kuti aphedwe basi. Koma ankalephera chifukwa Herode ankaopa Yohane, podziwa kuti anali munthu olungama ndi olimba mtima. Choncho ankamusunga bwino, ankakonda kumamvetsera mawu ake. Ngakhale kuti ankamumva choncho, ankathedwa nzeru. Koma pa tsiku lokumbukira kubadwa kwa Herode, Herodias adapezerapo mwayi. Herodeyo adakonza phwando nayitana akuluakulu a boma ndi akuluakulu olamulira asilikali ndi anthu omveka a Galileyamo. Tsono mwana wamkazi wa Herodias adalowa nayamba kuvina. Kuvinako adakondweretsanako kwambiri Herode ndi amene adali naye pa phwandopo. Pamenepo mfumuyo idawuza mtsikanayo kuti, undipemphe chilichonse chimene ukufuna, ine ndidzakupatsa. Ndipo adatsimikiza molumbira kuti, chilichonse chomwe uti upemphe ndidzakupatsa ndithu, ngakhale kukudulira dziko langa lino pakati. Mtsikanayo adatuluka nakafunsa mayi wake kuti, kodi ndikapemphe chiyani? Mayi wakeyo adati, kapemphe mutu wa Yohane M'batizi. Mtsikana uja adabwerera msanga kwa mfumu nanena kuti, ndifuna kuti tsopano pompano mundipatse mutu wa Yohane M'batizi m'mbale. Pamenepo mfumu Herode adamva chisoni kwambiri, koma chifukwa cha malumbiro ake ndiponso chifukwa cha anthu oyitanidwa ku phwando aja, sadafune kuphwanya lonjezo lake kwa mtsikanayo. Choncho nthawi yomweyo adatuma mmodzi mwa asilikali ake namulamula kuti abwere nawo mutu wa Yohaneyo. Msilikali uja adapita ku ndende nakamdula mutu Yohaneyo. Adayika mutu wakewo m'mbale, nkubwerera nawo nawupereka kwa mtsikana uja. Mtsikanawo nkukawupereka kwa mayi yake. Ophunzira a Yohane adamva zimenezi, adabwera nadzatenga mtembo wake nkukayika m'manda. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Uthenga wabwino wa lero ukutiphunzitsa za moyo wathu wa uchimo, kuti ife tikamakhala mmoyo wathu wa tsiku ndi tsiku timaona anthu ena kunena kuti ndi ochimwa, ngati mmene tonsefe timakhulupirira kunena kuti koma ndiye Herode adafikapo, kufika mpakana podula mutu wa Yohane M'batizi nkumpatsa mwana wake, koma ndiye kuti ali kutayirira. Koma timayiwala za chiyambi cha uchimo ndi kukula msinkhu kwa uchimo momwe kumachitikira, kuti zimenezi zimaperekanso chithunzithunzi cha mmene uchimo umayendera ngakhalenso pakati pathu. Poyambirira penipeni tikuona kunena kuti Herode akumuwuza mwana wake kunena kuti wakondwetsatu anthuwa pano. Chifukwa chakuti wakondwetsa anthuwa pano, pempha china chilichonse ndikupatsa. Mwana uja akupita kukafunsa mayi yake kunena kuti ndipemphe chani? Madala andilonjeza kuti andipatsa china chilichonse, ngakhale kundidulira dziko kumene. Mayi yake akumuwuza tapita ukapemphe mutu wa Yohane M'batizi akupatse mbale. Tikuona kunena kuti kuchimwa kwa Herode anthu ena adasongezera kuti Herode afike pochimwa. Wina aliyense adatengapo gawo kuti afike ponena kuti Herode wachimwa. Lero ndi tsiku lonena kuti kodi uchimo wa awo amene amatchuka kuti ndi ochimwa pakati panu, what is it that you have contributed? Muchimo wa wina aliyense akunena kuti pamakhala ti anthu tamolalo timene timakhala tikusapotera pasipasi kuti uchimocho utheke. Tikuona kunena kuti Herode kuchimwa kwake padali anthu amene amachemerera kuchimwa kwake. Poyambirira mzimayi uja, iyeyo ndi amene anamunong'oneza mwanayo kunena kuti tapita ukapemphe mutu wa Yohane M'batizi, nayenso wayikolezera moteromo. Kenaka tikumva kunena kuti mwana uja nayenso wangovomera osafunsa kunena kuti mutuwo tikagwira nawo ntchito chani, mpaka na kumapetoko akusowa nawo zochita mutuwo nkungotenga kuupereka kwa mayi yake. Sadafunse, nayenso wakolezera uchimo
wa Herode moteromo. Kenaka kuphandoku kudabwera tumamulumuzana akuti anthu otchuka mu Galileyamo adabwera. Nawonso anali ndi udindo onena kuti mpaka namuchite kumudula mutu Yohane Mbatizi chifukwa chakuvina komweko. Akunena kuti adangokhala chete, indifference. Nawonso chifukwa chongokhala chete osadzudzulapo pa zolakwika zimene zikuchitika, akunena kuti nawonso adakolezeranso uchimo umenewu. Kenaka apolisi, nawonso apolisi they only followed the orders. Akunena kuti nawonso adangonyamuka nkupita osafunsa nkungo odula mutu uja nkuyika mbale nkumpatsa mwana uja. Nawo ajaso adakolezerapo. Ndiye kumapeto konso kuli kagulu kenanso kaophunzira Ambuye Yesu. Nawonso ati nawonso adakolezerapo mu uchimo wa Herode. Adangobwera ati nkudzangonyamula thupi la Yohane Mbatizi nkukalika m'manda. Lero masiku ano pakati pathu pali anthu amene timatenga kuti ndi ochimwa. Koma anthu amene aja kuti akhale ochimwa, anthu amene aja kunena kuti adzichimwirabe, ndifanira kuti pali tima supporting artists, ti anthu losiyanasiyana timene timachemerera kunena kuti uchimo chotheke. Ti anthu timene tikuwachemerera a Herode ya lero ndiye ndifeyo. Anthu amene timawachemerera a Herode ya lero ndi anthu amene timapereka uphungu olakwika a Herodias ya lero. Amene anamulangiza mwanayu, amene akupitiriza kuwalangiza ana alero ochepa mu chikhulupiriro kunena kuti sititerotu timatere zili zolakwika, masanduka a Herodias ya lero. Amene tikukolezera kunena kuti anthu ena ake adzichimwa lero. Anthu enanso timachimwa chifukwa cha the culture of indifference. Ine bola nizaine zikuyenda, ine bola nandiyitana, ine bola nindaja, zimene tu amaganiza atu mimamumuzana akuluakulu mu Galileya. Ife bola natilemekeza atiyitana, basi bola nife taja kuphwando kuno. Alipo anthu ena ake akukolezera uchimo posalankhulapo uchimowo, bola nizawozo zikuyenda. Ine bola ndimalandira malipiro, ine bola ndili pa ntchito, ine bola nizanga zikuyenda. Kaena kuvutika, ine ndilibe nazo ntchito. Makolezeratu uchimo wa Herode lero. Ndi akunena kuti pali kagulu kena kamene kakumachimwa lero chifukwa cha following orders from above. Kaya ndi zolakwika, kaya ndi zabwino, bola na abwana anena zimenezo tichita. Ndi anthuso enanso amene mukolezera uchimo wa Herode ya lero. Ku polisiko, ku ameko, m'maofesimu, kuphiri uko. Mwina atu tiliponso anthu amene tikumangochita zinthu chifukwa chonena kuti abwana anena kuti tipange zimenezo. Takolezera uchimo wa Herode ya lero. A Herode ya lero akupeza danga lomachimwira chifukwa kuti pali anthu ena ake amene amatha kuwalamula kunena takachitenizi ndi nkukachitadi, takamenyeni amene aja nkukamenyadi, takawakhapeni amene aja nkukawakhapadi, taletseni kuyenda amene aja matemo nkuwaletsadi. A Herode ya lero akuchimwa chifukwa cha inu amene mmangomvera zimene zikunenedwa. Tili ndi udindo onetsetsa kunena kuti uchimo sikupita patsogolo. Kenaka tikumvanso kunena kuti ophunzira Ambuye Yesu adangobwera ndi mantha nkungonyamula thupi lija, unati zativuta kale zatigwera ati nkukaliyika thupi lija mwakachetechete, osalankhulapo osadzudzulapo kunena kuti zimene zizolakwika. Where was the courage of John the Baptist? John the Baptist tikumva kunena kuti ngati waphedwa ndi chifukwa chonena kuti analimba mtima nkumawadzudzula. Ophunzira a Yohane Mbatizi amene akutengera chitsanzo chomwecho nkupitiriza pamene Yohane Mbatizi wasira nkumadzudzula. Lero masiku ano kodi tingathe kunena kuti tikupitiriza pamene Yohane Mbatizi adasira? Mwina atu nafenso tikulephera kumanena chilungamo. We are failing to call the devil by its rightful name. Ndipo timangonyamula mavuto aja nkungowabisa kuti basi zachitika zimenezi zosakhala bwino, nkumachita mantha, nkumalephera kunena chilungamo. Tikuwapangitsa Herode ya lero kuti azichimwa chifukwa chomakutira mavuto, chifukwa chokaundira mavuto, chifukwa chokagwirira mavuto. Udindo wanu songogwirira mavuto, udindo wanu songobisa mavuto, udindo wanu songokayika mavuto. Koma mutatenga zovutazo muliso ndi udindo oti mulankhule kunena kuti simunapange bwino apa. Wina aliyense mwina akutengapo gawo pakuchimwa kwa Herode ya lero. Inutu mwina mwatengaponso gawo pakuchimwa kwa Herode ya lero. Chinanso chimenenso tikuphunzira lero ndikuona kuti ndenderi zina ndi ndende zimene zili zabwino.
ndipo ufulu wina ndi ndende paokha. Herode adapanga chiganizo chonena kuti akuphano tsopano Yohane Mbatizi. Poyambirira adakamuyika mu ndende, komatu Yohane ngakhala anali mu ndende anali mfulu. Chifukwa ena anali mfulu because he had a free conscience kuti bola nine ndanena. He was free in prison, bola nine ndalankhula chilungamo. Pamene Herode ngakhala anakamutsekera Yohane Mbatizi, iyeyo nkukhala pa mpando waufumu. Pa mpando wake waufumuwo amazunzikapo anali mu ndende. Anali mu ndende ya nkhawa, anali mu ndende ya mantha, kuti koma Mulungu akondwera nazo zimene ndikunenazi. Moyo mwathu nthawi zina zake pali ndende zina zimene zimaoneka kunena kuti ndi zoyipa koma ndi ndende zimene zili zabwino. Pali zinthu zina zake zimene zimatipatsanso chimwemwe koma zimene zili zolakwika. Herodetu ankaganiza ngati ndi mfulu koma adapezeka kunoti iyeyo ndi amene ali wa ndende. Adamuponya Yohane mu ndende koma adapezeka kunoti Yohaneyo mu ndendemo anali mfulu. Chifukwa iyeyo adali mfulu chifukwa kuti choonacho chimene chimamasula adachilankhula, adachinena. Kenaka mawu athu alero akutiphunzitsanso kunena kuti moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tikuyikidwabe mu ndende mu njira zosiyanasiyana. Chimene chinamupangitsa kunena kuti Herode alowe mu ndende ya malingaliro yochita mantha ano tsopano ya uchimo ndi chifukwa chonena kuti ankaopa anthu. Nanga ndikapanda kupereka mutu anthu anena kuti chani? Anthu aganiza ngati amwaikawadi, anthu aganiza ngati kuti ndine wamantha, anthu aganiza ngati kuti sindisunga lonjezo. Kuli bwino ndichite ndayitana anthu osewa aonedi kunena kuti zimene zili ngati kuchita. Ngati lero anthu tikuyikira mu ndende ndi chifukwa chonena kuti ambiri mwa ife tikuyikira mu ndende chifukwa chomaganiza kuti nanga anthu anena kuti chani, tili mu ndende iyo maganiza kunena kuti anthu anena kuti chani. Ndiye ndikukatenga ngongole nkukabweza uku, kukatenga ngongole ndicho ngachonena kuti moyo wathu oneke unoti ukuyenda. Chifukwa chani tikunena kuti nanga anthu anena kuti chani. Mulitu ndi mphamvu yodzitulutsa mu ndende yanu. Herode nayenso anenso mu mphamvu yodzitulutsa mu ndende yake. Ngati lero anthu tili mu ndende ndi chifukwa chonena kuti ena mwa ife tikulephera kubwerera nkukangonena kuti akazi anga, amuna anga ndikhululukireni, ndinakuchimwirani. Lero mpakana tili mu ndende. Ndende yonena kuti kodi anthu anena kuti chani? Anena kuti amene aja ndopepera, anena kuti amene aja anayikidwa mu botolo. Komatu mwina chifukwa chopewa kunena kuti anthu azilankhula kunena kuti adayikidwa mu botolo, tikuyikidwa mu botolo yeniyeni ndende yapasi pano. Tatiyeni tidzitulutse mu ndende zathu zosiyanasiyana zimene mwina tikumadzilowetsa motokha chifukwa choopa kunena kuti kodi anthu alankhula kuti chani, chifukwa choopa kunena kuti kodi anthu azindiona kuti chani. Herodetu ngakhala anamutumiza Yohane Mbatizi mu ndende, nayenso adadzitumizaso yekha mu ndende ya malingaliro, ndende ya uchimo chifukwa choopa anthu kunena kuti anena kuti chani. Nanunso mwina moyo muno muli mu ndende chifukwa choti mukuopa kunena kuti anthu adzikuonani kuti chani. Amene aja ndi adatatu, amene ajatu ndende wopusatu. Chenjerani chifukwa mungathe kupezeka kuti mwadzikamo mu ndende donkha. Amen.